Torah hébreu français, Parasha Vaetchanan, cinquième montée dans le livre de Devarim, Deutéronome. Vaetchanan, Chamishi. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהלכם בהר מתוך האש הענן והערפל קול גדול ולא יסף ויכתבם על שני לוחות אבנים וייתנם אלי. Ces paroles, Hachem les parla à toute votre assemblée sur la montagne, du milieu des flammes, des nuages et de la brume, d'une voix puissante, sans rien y ajouter. Puis il les écrivit sur 2 tables de pierre qu'il me remit, les tables de la loi. כשומעכם את הכל מתוך החושך וההר בוער באש ותקרבון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם. Or, quand vous eûtes entendu cette voix sortir du sein des ténèbres, tandis que la montagne était tout de feu, vous vîntes tous à moi, les chefs de vos tribus et vos anciens. תאמרו הן הראנו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו ואת קולו שמענו מתוך האש היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. En disant, certes Hachem notre Dieu nous a révélé sa gloire et sa grandeur, et nous avons entendu sa voix parmi les flammes. Nous avons vu aujourd'hui et su que Hachem, Dieu, peut parler à l'homme, et celui-ci peut continuer à vivre, l'homme. עתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת עם יוספים אנחנו לשמוע את כל אדוני אלוהינו עוד ומתנו. Mais désormais, pourquoi nous exposer à mourir, consumés par cette flamme, si nous entendons une fois de plus la voix de Hachem notre Dieu, nous pourrions mourir à cause de notre imperfection. מכל בשר אשר שמע קול אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי. Car qui est parmi toutes les créatures qui ait entendu comme nous la voix du Dieu suprême parler du milieu du feu et soit demeuré vivant. קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך ושמענו ועשינו. Toi, approche-toi et écoute tout ce que dira Hachem notre Dieu. Et toi, tu nous rapporteras tout ce que Hachem notre Dieu t'aura dit, et nous l'écouterons et nous obéirons. ישמע אדוני את כל דבריכם בדברכם אליי ויאמר אדוני אליי שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך היטיבו כל אשר דיברו. Et Hachem entendit les paroles
que vous m'adressiez, et il me dit, j'ai ouï la voix de ce peuple et leur demande, tout ce qu'ils t'ont dit est bien. ייתן והיה לבבם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצוותיי כל הימים למען ייטב להם ולבניהם לעולם. Si seulement ils pouvaient conserver en tout temps cette crainte qu'ils ont de moi et garder tous mes commandements, alors ce sera pour leur bien à eux et le bien de leurs enfants aussi, pour toujours, s'ils me craignent comme ça et m'écoutent. לך אמור להם, שובו לכם לאהליכם, ועתה Va et dis-leur, rentrez donc chacun dans votre tente. פה עמוד עמדי, ואדבר אליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה. Et toi, ensuite, reste debout ici avec moi, et je te dirai toutes les lois, et les justices et les règles que tu dois leur enseigner, afin qu'ils les observent dans le pays que je leur destine en héritage. ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל. Et ayez soin de garder et d'observer ce que Hachem, votre Dieu, vous ordonne. Ne vous en écartez ni à droite ni à gauche. בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם תלכו, למען תחיון וטוב לכם, והארכתם ימים בארץ אשר תירשון. Dans tout le chemin et la voie que Hachem, votre Dieu, vous trace, suivez-le, et vous vivrez heureux, et vous aurez de longs jours dans le pays que Dieu vous réserve en héritage. וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה. Et voici les ordres, les lois, les justices que Hachem, votre Dieu, m'a ordonné de vous enseigner et que vous devez suivre dans le pays dont vous allez prendre possession. למען תירא את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך ולמען יאריכון ימיך. Afin que tu craignes Hachem ton Dieu en observant toutes ces lois, tous ces ordres, les mitzvot, que moi je vous ordonne, à toi, à ton fils et à ton petit-fils, tous les jours de votre vie, qu'ils puissent s'allonger grâce
à votre crainte. ושמעת ישראל, ושמרת לעשות אשר ייטב לך, ואשר תרבון מאוד כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. Et tu écouteras Israël, et tu garderas et apprendras à faire ces lois et ces préceptes pour que le bien soit sur toi et pour que vous deveniez nombreux, très nombreux, comme Hachem, le Dieu de tes pères, leur a dit, une terre abondante de lait et de miel.